Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de vous faire découvrir le travail poétique de Camille Abel de Lalande. Le jour s'attarde et baisse les paupières. Il s'éteint et regarde la tendresse de la nuit s'évaporer comme une brume. Il passe parmi les herbes hautes. Il est fauché dans sa jeunesse et se consume, empli de volupté. Une brûlure s'efface en lui, comme un roseau sous le dernier effluve. Donc, texte tiré de son recueil Où se cueillent les noms. Ma mémoire fait des ricochets sur la courbe du temps. Les souvenirs, comme des sentinelles, se répercutent à la surface, et les instants, dans le givre de l'histoire, se pétrifient. Le passé n'est plus qu'une langue étrangère apprise à la fontaine du monde, où les hommes boivent le silence des autres sans écouter ce que leur cœur muet voudrait dire. Et comme un vaste enclos de désir, la vie étanche sa soif dans l'essence de la nuit, où toute peur est obstinée. Un texte tiré de son recueil Le fleuve indéchiffrable. Quand les passeurs de vent dorment, quand la nuit s'enlise dans les paroles fauves, nous respirons à travers ciel, nous vivons à contre-fièvre, et sous l'espérance futile, nous blessons le futur, pour acheminer l'ombre vers l'oriflamme. Malgré le temps qui demeure, malgré la pluie qui fonde son empreinte, tout espace est tracé en toi comme un ligament de poussière. La pudeur change avec le paysage comme une soif profonde où le sanglot s'approche. Quand la houle des blés, tutoie les silences. Quand, meurtris par les mots, nous domptons en ses mailles le clair de soleil et le coucher d'errance. La vie goûte à la vie comme un cœur brodé d'arômes sans lumière. Donc tiré de son recueil Le bruit nomade. Et je regarde à quoi la neige échappe, je la plaque sur mon visage, pour que le froid engourdisse enfin mes sens. La toute dernière nuit sèche au bas du matin. Sur la frange constellée de la rue, là où les détritus comblent encore un quelconque désir. Je la laisse germer dans le labeur des roses, seul parfum qui se ploie face au déguisement du passé. Il y a cette ruine en moi qui suit les sentiers de l'hiver et qui gravit les pentes abruptes du remords. C'est toujours ce semblant d'épopée qui m'oppresse, comme une syllabe dans l'arbre blême, comme une virgule dans le brasier céleste. Chaque chose à sa place réunit la plus vieille des mémoires. Tiré de la panoplie du temps. La beauté n'a qu'un visage, ou plutôt qu'un regard, celui de l'enfant qui s'enchaîne aux murmures de la nuit. Mais ce visage, ou ce regard, sont des syllabes au milieu des figures qui ne parlent la langue mystérieuse des rives. Ils se démultiplient dans la foule des hommes. Ils sont miroirs de folie ou reflets d'immensité. En eux, renaître est une onde paisible, et en leur profondeur se résorbe le monde. Texte tiré de Levain de Mission. La lumière pèse à peine. Elle courbe le silence, ses pas chuchotent un chemin. Les arbres strient le ciel. L'aurore éclabousse les anges à l'envers de l'ombre. Au creux de ce tangage, un chat noir obsédant pose ses pattes sur les rives. Il lappe la brume de sa langue de cendre, et ses coussinets d'or tracent dans l'herbe fraîche des sillons décousus. La voix ne pèse plus, elle est légère comme l'aube.
sur le bout des doigts, la main du temps se serre autour du sablier. Voilà, un texte tiré de son recueil Les cicatrices du chemin. Voilà, j'enregistrerai prochainement une autre émission sur le travail de Camille. Je vous invite à découvrir son œuvre et ses textes qui sont cités dans le descriptif de l'émission. Et voilà, je vous souhaite de passer en sa compagnie, en notre compagnie, une très très belle journée en poésie et à très bientôt.